Bon, voilà, petite fan de René Vivien, qui aime déjà René Vivien, puisque tu viens de me citer un de ses poèmes sur le groupe public. C'est trop loin pour que je puisse le voir avec mes petits yeux, et apparemment peut-être que quand tu m'as proposé l'invitation, au lieu de cliquer sur oui, j'ai mis non, je sais pas, en tout cas c'est pas passé. Je passe du coq à l'âne, mais bon bref, je reviens donc à Julie. Euh, à Julie, Désir, poème donc de René Vivien, qui ne s'appelle pas encore René Vivien et qui s'appelle toujours Pauline. À Julie, Désir. Chère Julie, si j'avais tous les rayons, toutes les roses du printemps au sourire frais, je te les donnerais, ces choses. Si j'avais, Julie, crois-moi, tous les diamants de la terre et les perles de l'océan, je te les donnerais, ma chère. Si j'avais toutes les richesses, si j'avais toutes les splendeurs, toutes les joies, les ivresses, tous les rayons, toutes les fleurs, j'irais te trouver pour te dire, tiens, tout ceci qui ne vaut pas ton moindre regard ou sourire, je te le dans tes bras. Là, ça c'est un mot que j'ai pas réussi à comprendre, donc quand je comprends pas, je mets des petites étoiles, à te le dans tes bras. Mais comme je n'ai ni richesse, ni frais printemps pour ton désir, je n'ai rien que la tendresse, ma belle Julie, à t'offrir. En ce 31 décembre 2022, comme ça, des petits poèmes envoyés. Et merci, donc merci pour ce partage sur le groupe Facebook, que je tiens secret évidemment. Et donc là, ton poème j'essaye de regarder, mais alors là, voilà, mes petits yeux ne me permettent pas ça et je risque d'être trop près du micro et ce sera horrible, donc non, non, non. Hein. La suite, c'est toujours ton thème que tu aimes, hein, la symphonie. Le musicien, c'est page 158. Le musicien errait dans la forêt profonde, il aimait à se perdre ainsi, bien loin du monde, car le bruit de la source et la vibration de l'arbre étaient toujours une inspiration. Les notes lui venaient dans le de la brise de l'été, dans les susurrements des branches, dans les 100 petits bruits du vieux bois hanté. Il composait. Je me suis planté, mais bon, pas grave, je reprends. Les notes lui venaient dans le mot, pareil, autre mot que j'ai pas réussi à transcrire, dans le de la brise, dans les susurrements des branches de l'été, dans les 100 petits bruits du vieux bois hanté. Il composait, pensif, sa grande symphonie. Pour lui, le monde était une vaste harmonie, n'était qu'un hymne. À nouveau, je loupais une ligne. La vie était un chant, toute l'éternité n'était qu'un hymne immense, et parmi la beauté, et parmi les senteurs, il allait en rêvant. La grande œuvre naissait dans son esprit ardent, la musique hantait, troublait, prenait son âme, il entendait partout de grands accords de flamme, il sentait un esprit le pousser, le porter, l'inspiration venir, le saisir, l'emporter. Il se parlait tout bas, dans un heureux délire. Voici ce que l'oiseau curieux l'entendit dire. Oh, ce serait bien beau, si je pouvais prendre et saisir mon rêve, et puis
je l'entendais, d'abord tendre, très doux, vague comme un murmure, tremblant comme l'espoir d'une joie future. Voilà mon chant d'amour, cri du cœur, commencé, le voilà rêveur, ainsi je l'ai pensé, chante à demi-voix, tendre, indécis, l'on répète, tout l'orchestre reprend, la mélodie est faite, rêve d'amour, premier et suprême bonheur, voilà le premier chant du poème du cœur. Il s'arrête, haletant. Puis vient le violoncelle plus grave, plus profond, plus vibrant, il appelle et il tremble, il appelle, il tremble, il désespère, et c'est enfin l'amour. L'amour réel, ardent, sans fin et sans retour. La musique s'éveille, implore et se passionne. L'orchestre tout entier à son appel résonne, vision d'amour, cher rêve étant réalisé, l'idéal trouvé, pris, le cœur comme brisé, d'un amour bien trop grand, d'une joie trop... pareil, autre mot que j'ai pas réussi à transcrire, réalisation d'amour vaste et profonde. Puis l'aveu, c'est la harpe aux doux accords tremblants, c'est le violon plaintif, prince des instruments, c'est le violon qui chante et le violon qui pleure, et parle de tendresse et de ce qui demeure, et c'est le tendre alto, la viole de l'amour, et c'est le clair hautbois qui s'y mêle à son tour, et c'est l'orchestre entier qui s'émeut et qui s'agite, qui s'enfle en crescendo, qui tremble, qui palpite, indomptable, orageux, toujours plus haut, plus fort, plus vibrant, plus ardent, comme un grand cri qui sort. Puis diminue enfin, il sanglote, il s'épuise, la tempête se calme, il s'inquiète, il se brise. C'est la question d'amour. Le violon anxieux demande, et l'on attend. C'est le suspens ou le suspense douteux. Enfin, dans un soupir, il cesse, et la réponse vient. C'est la douce flûte à la tendresse intense. Elle s'élève, claire, amoureuse, au bonheur. C'est la réponse heureuse et c'est le don du cœur. La mélodie est tendre, oui, dit-elle, je t'aime, t'aime. Et dans ce chant suprême, tout l'orchestre se mêle, et c'est le chant d'amour, heureux, extasié, passionné tour à tour, bienheureux et céleste en sa grande tendresse. Et mon hymne d'amour s'achève en une ivresse. Le musicien rêvait, mais soudain, dans le bois, il sentit s'élever des milliers de voix. La chanson du printemps faisait vibrer les branches, parmi les églantiers et les épines blanches. La louette des bois chantait d'un chant joyeux, pur et clair et charmant. Dans les rameaux ombreux, la douce tourterelle à la note plaintive soupirait doucement sa tendresse craintive. La linotte mêlait ses doux airs de gaieté à ceux du pinson vif par le chêne abrité. Le guet chardonnerait, si cher à la chaumière, gazouillait tout joyeux dans l'arbre centenaire. Le bouvreuil, le bruant et le doux merle noir confondaient leurs chansons dans l'aulne, leur manoir. Le musicien rêvait dans la forêt profonde. Il se dit, il n'est rien dans tout ce vaste monde qu'on ne puisse comparer au chant de ces oiseaux. Eux seuls savent aimer, leurs chants sont les plus beaux. Les oiseaux du bon Dieu, créatures bénies, ont gardé le secret des tendres harmonies. L'orchestre le plus doux est celui des oiseaux, le plus divin concert, celui dans les rameaux. Voilà mon cœur, voilà la grande symphonie, voilà le chant d'amour, la tendresse infinie. Oiseaux, ô doux oiseaux, de tous les musiciens, vous êtes les plus grands, vous, chanteurs aériens. Poète découragé, le cœur plein de tristesse, le musicien avait oublié son ivresse. À quoi bon, moi, chanter quand les oiseaux de Dieu chantent bien mieux que moi l'amour et le ciel bleu? À quoi bon exprimer dans un chant la tendresse quand ils l'expriment mieux, ces enfants d'allégresse? Tous mes chants pourront-ils égaler un des leurs? La musique des bois, c'est le secret des cœurs. Le musicien errait dans la forêt profonde.
il aimait à se perdre ainsi, bien loin du monde. Car lorsqu'on est bien là, lorsqu'une question sombre inquiète le cœur et trouble la raison, parfois l'ombre et la paix, la forêt, sa musique, et le bleu ciel lointain, tout cela nous l'explique. Il cherchait, tout troublé, cette solution. L'oiseau curieux voyait sa méditation. Alors, tout ce qui rêve et qui s'exhale et monte, cette vague berceuse endormie que chante la feuille avec le vent pour balancer le nid, le rouge-gorge aimé, l'oiseau de Dieu béni, et les doux bruits de source et les doux bruits de feuilles, le petit tremblement de tout ce qui s'effeuille, le petit tremblement de tout ce qui renaît, tout prit une voix dans la vaste forêt pour lui répondre en chœur « Non, tu te trompes, chante !» Les doutes sont ailés, les consolations lentes. Écoute-nous pourtant. L'âme a l'aile et les chants aussi bien que l'oiseau dans le rameau penchant. L'âme est aussi l'oiseau du bon Dieu, l'âme monte. S'il dit à l'oiseau chante, il dit à l'âme chante. Car tous deux sont ailés, tous deux sont harmonieux. Pourquoi désespérer, ô songeur anxieux? Chante le chant du cœur, le grand hymne immortel, mets-y toute ton âme en un cri solennel, et ton œuvre vivra, ton œuvre sera grande, glorieuse, sublime, éternelle et féconde. Ton chant sera le chant aimé du rossignol. Tadadada, la violette blanche. Alors, j'ai mis à suivre parce que ça sera évidemment à voir si ce n'est pas si ce n'est pas, j'en bafouille, si ce n'est pas déjà transcrit par les collègues chercheurs. Parce que je ne cacherai pas que c'est pas évident de lire les livres sur microfilm. Donc je n'ai pas eu le temps de vérifier. Peut-être que ces poèmes ont déjà été retranscrits. Mais bon, moi c'était pour mon plaisir. J'en profitais pour donner les extraits qui moi me parlaient et voilà, donc là ça me parlait, petite Della Vita, puisque tel ainsi je t'ai appelé pour c'est le pseudo du pseudo, tu vois, le pseudo selon Chamroux, Della Vita, Della Beata Vita évidemment, Vita comme on dit en latin, mais là Vita, pour que ce soit plus compréhensible. À bientôt pour d'autres aventures poétiques.